Ұлттық сайлау заңнамасы мен халықаралық стандарттарды сақтаудағы халықаралық бақылау институтының рөлі. Елордада дәл осындай атаумен орталық сайлау комиссиясының Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының бағдарламалық офисімен бірлескен семинар-тренинг өтті. Онда түрлі халықаралық ұйымдардың миссиялары құрамында шет мемлекеттерге халықаралық бақылаушы ретінде шығатын мемлекеттік органдардың, сайлау комиссияларының, үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері арнайы дәріс алды. Мамандар халықаралық бақылау құралдары және дауларды шешу мәселесі ресінде талқыға салды. Біздің мемлекетте де жаңында айтқан өзіміздің сайлау туралы заңымыз бар. Ол заң да негізінен мемлекет халықаралық стандартқа сәйкестендірілген. Сайлау тек қана дауыс берумен шектелмейді ол. Сайлау процесін дайындау, кандидаттарды іріктеу, сайлау процесінде бақылау жүргізу, оны дұрыстап саралау, сараптама жасау, бұның бәрі үлкен жұмыс. Оның барлығы әртүрлі мемлекеттерде әр бағытта дамыған.